Abo ta konsiente e importansia di e kuater pilarnan aki den bo bida? Abo sa ki ta nan funshon i kiko nan por sirbi bo kuné? Abo sa ku esakinan si bo tin nan bon bou di kontròl ku nan lo por sirbi bo pa sigui enhalsá bo kualidat di bida? Nos ta papia ku bo over di e tópikonan bo área físiko i bo área mental ku bo siman pasá. E siman aki nos lo bai papia over dje dos otro pilarnan ku bo, kual ta nos área emoshonal i nos área spiritual. Abo ta konsiente ku e kuater pilarnan aki ta unu ku nos tur tin mester pa fortalesé nos komo e ser humano? Mi ke hasi bo un invitashon pa djarason aki, djeshete di òktober pa shete or djanochi, pa abo asina aki por tende di señor Greg Martes, nos invitado riba e anochi ei, ku lo bai splika bo over dje dos siguiente pilarnan, kual ta nos área emoshonal i nos área spiritual. Pero mi ke laga e mes duna abo un briefing kiko nos lo bai enfoká over di dje Den e área emoshonal i nos área spiritual. Señor Martes, mi ke mabo danki ku djarason aki bo por tei un biaha mas huntu ku nos informando nos pueblo. Si bo tin ku deskribí e área emoshonal i e área spiritual en breve, kiko nan lo bo bai enfoká riba dje djarason aki? Kiko lo bo por duna komo splikashon? Esaki sigur ta dos pilá hopi importante, e pilá emoshonal ta energia den movishon ku tin su manera ku ne ta manifestá pafó di nos, pero tambe kon e ta kon e ta laga nos bisa trese desbalanse riba e parti físiko. Pero e parti emoshonal spiritual tambe ta hopi importante, pasobra esei tambe ta un dje pilánan ku sin dje nos no por funshoná, pero tambe e ta kòrda ku nos tin e spiritu ku ta biba den e kurpa, ke mei nos lo bai mas profundo djarason awor pa splika e dos pilanan aki tambe ku ta hopi importante pa e balanse i funshon di e kurpa humano. Ta p'esei nos ke sirbi abo ku e informashonnan aki. Ta p'esei mi ta deseá pa abo invitá un otro hende ku bo sa ku e informashon aki por ta di balides p'e. I mi sa ku na momentu ku abo haña e informashon aki, le por yuda abo tambe. E yabi di henter nos éksito ta e aplikashon di e konosementu. Ta p'esei mi ke reta abo, oyente, abo komo nos viewers, pa sigui abo por skucha nos djarason aki, pa abo por komprondé kiko e dos pilarnan aki prinsipalmente por sirbi abo kuné. E kuater pilarnan aki ta di gran importansia pa abo, viewers. Ta p'esei nos ke duna bo e informashonnan aki pa sigui enhalsá abo su kualidat di bida na momentu ku abo skohe pa apliká e informashonnan aki. Ta p'esei nos ta warda bo djarason aki, djeshete di òktober, shetor djanochi, huntu ku señor Greg Martes.